Seliak kaki dia, cik, dia. Seliak kaki dia. Bakso nyo jalan. Samo raso jo rumpuik. Tak kiro kan. Tak, yo. Langsung. Mandanga imbauan dari ayah, tasirok darah di dado, bagoyang angkoto katuju. Apolah sabab karano ayah, urai papahkan kapado ambo, nak tanang dalam hati ayah, sunyi dalam, nak jadi bimbang. Bamulo bana ayah imbau, badokak musim bakini, raik tasimpan ka ayah kambang, batin talomo ka ayah bukak. Simak dek bana maknanyo. Aluran badan di bana, lah ayah tiliak ayah pandang mano, lah sahari duo hari, lah sapakan duo pakan, lah sampai lah tabandiang di mano. Rang banyak lintang tatawa, bana bamain mancari tanjuang nan tado, maliek padang nan baliku, lintang manunjuak nan lebar, gilo baranjuang cupak ati, itu karajo. Kalau sarupo iko juo bana, runtuah. Kiro mato urang ko banyak lah, Mek. Dalam limbago nan tado. Pergi urang ke dia. Salah tukang di kayu, urang alim rusak, kupalang padiak nak kami binaso. Nak jan tasuo nan baitu, eloklah bana badagang. Jikok batani jadi duo, sayangi sabik jo tambilang, tanam sagalo nan bapucuak, tanam sagalo nan babungo, sipat madakin jo bakak. Jikok manggaleh jadi duo, Ini akal geram, Mak. Sampai kuduak oke painyo. Ando. Tu aja nan dapek tu. Nan dapek urang tu aja tu. Nanti tu.